ในวันแรกเราได้พูดถึง Buddhist Art ในวันถัดมาเราก็พูดถึงวิธีที่จะเข้าสู่ Buddhist Art ในวันนี้เราก็จะได้พูดกันถึงการฝึกจิตในการที่จะมีและใช้ Buddhist Art. In our first talk, we spoke about Buddhist art. In the second talk, we discussed the way of entering into Buddhist art. Today we will speak about training the mind in order to have and use Buddhist art. มันเป็นอาร์ตทั้งในการที่จะฝึกให้สำเร็จนี่มันก็เป็นอาร์ตอยู่ในตัวในการที่จะใช้ให้มันให้เป็นประโยชน์มันก็ยิ่งเป็นอาร์ตมากขึ้นไปอีก ไม่พอมันจะเป็นอาร์ตทั้งในการฝึกในเมื่อกำลังฝึกแล้วก็จะเป็นอาร์ตที่สุดต่อเมื่อเอาไปใช้ให้เป็นประโยชน์ในชีวิตประจำวันของเรา It's an art to train successfully, and then it's to use that beneficially is an even greater art. So there is art in both the training to train successfully, and the highest art is then in using it beneficially in everyday ordinary life. ถ้าเราจะเรียกสั้นๆเราจะเรียกว่าอาร์ตในการใช้ลมหายใจให้เป็นประโยชน์ในทุกหน้าที่การงานแห่งชีวิตของเราตลอดเวลาในชีวิตประจำวันใช้ลมหายใจให้เป็นประโยชน์ในหน้าที่การงานประจำวันในชีวิตของเรา We can put this briefly by saying it's the art of using our breathing advantageously in all the responsibilities and work of our everyday life, to train so that we can use the breathing beneficially in all the responsibilities and activities of ordinary life. การทำอย่างนี้เรามองมันได้ในฐานะที่เป็นวิชาความรู้หรือว่ามันเป็นวัฒนธรรมของมนุษย์มาแต่ยุคดึกดำบรรพ์ยุคดึกดำบรรพ์ We can look at this from two perspectives or in two aspects. That of being a body of knowledge and understanding, a body of human knowledge, or we can look at it as being culture, a culture which comes
down to us from very ancient times. เพราะว่าถ้าเราศึกษาค้นคว้าประวัติของเรื่องใช้ลมหายใจเป็นประโยชน์นี่พบว่าเก่าแก่มากดึกดำบรรพ์มากตั้งแต่มนุษย์มีความคิดก้าวหน้าขึ้นมาพอสมควรน่าจะยังมีความเป็นคนป่าอยู่บ้างมนุษย์ก็รู้จักใช้ลมหายใจเป็นประโยชน์ในขั้นต่ำที่สุดขั้นต้นที่สุดตามแบบของตน We can say this because when we look through the history of using the breath, of meditating with the breath, we see references to very ancient times. Even in the earliest times when humanity was first making progress in culture or in its development, our primitive ancestors living in the forests and caves were able to make use of the breathing on a certain level, on the level appropriate to that stage of development. มันเป็นความรู้ที่รู้ได้แม้ในขั้นสัญชาตญาณความรู้ตามสัญชาตญาณมนุษย์รู้สึกหายใจให้เป็นประโยชน์หายใจชนิดที่มีกำลังในการต่อสู้ในการ พยายามรวบรวมกำลังเขารู้จักใช้การหายใจชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อมาพวกฤาษีมุนีที่มีความรู้สติปัญญาสามารถไปนั่งคิดค้นอยู่ในป่ามันก็พบมากขึ้นจนกระทั่งมีความสมบูรณ์เป็นวิทยาการหรือเป็นศาสตร์อันหนึ่งของมนุษย์เรา Part of this knowledge of the breathing is rather instinctual, that it's quite easy for the human being to know that certain kinds of breathing give us strength and energy, which can come in very handy in the struggle of life. And so, based on that, human beings have struggled to gain some mastery over the breathing and use it to their benefit. And then the times came when certain men would go off into the forests, into the wilds, as hermits and ascetics and such things. And these men would meditate and explore quite deeply the possibilities of the breathing until they understood it more and more deeply, until it became a certain science, a particular branch of knowledge of humanity. ความรู้อันเก่าแก่นี่มันก็สูงขึ้นมาตามลำดับจนกล่าวได้ว่ามันสูงสุดในอินเดียในยุคพุทธกาลแต่ไม่ได้หมายความว่าใช้กันอยู่แต่ในวงพุทธพวกอื่นก็ใช้เป็นวิชาพื้นฐานสำหรับการกระทำทางจิตหรือทางศาสนาหรือทางจิตด้วยกันทุกพวกแหละใช้คำพูดเป็นกลางๆว่าการบังคับจิตปราณายามะการบังคับจิตนี่เป็นความรู้พื้นฐานที่ใช้กัน
ทุกลัทธิศาสนานิกายที่มีการสอนเรื่องเกี่ยวกับจิตนี่เรียกว่าแพร่หลายสุดในครั้งพุทธกาลใช้กันทั่วไปทุกลัทธินิกาย This knowledge and understanding of the breathing then developed further until reaching its highest point or stage in the Buddha's time. But this isn't to say that it was only the Buddhists who understood this. This knowledge and practice with the breathing was very widespread. All the different religious groups and spiritual seekers had knowledge of this. It was widespread and widely put into practice. It wasn't just limited to the Buddhists. แล้วก็มาสูงสุดถึงที่สุดคือไม่มีสูงอีกต่อไปในเมื่อมาเป็นวิธีปฏิบัติในพุทธศาสนาที่เราเรียกกันว่าอานาปานสติภาวนามันมาสูงสุดในลักษณะที่เป็นวิทยาศาสตร์ทางจิตใจแล้วก็ดูดิไม่มีใครจะอธิบายหรือใช้มันให้เป็นประโยชน์มากไปกว่าวิธีที่เราเรียกว่าอานาปานสติภาวนา16ขั้นที่ท่านทั้งหลายได้ศึกษาและปฏิบัติในเซ็นเตอร์มันสูงสุดในครั้งพุทธกาลจนกลายเป็นวิทยาศาสตร์ของโลกไปNow, when it was in general usage, the common or neutral term for this body of knowledge was pranayama, to control the breathing or mastery of the breathing. And this was being used for training the mind for certain religious or mental benefits. This knowledge developed to its highest point in Buddhism and has since then come to be known, or in this one particular form has come to be known as Anapanasati Bhavana, development of the mind through mindfulness with breathing in and out. This was these various practices with the breathing were then put in their highest form, the most scientific and systematic approach. And then since then, there has been no one has been able to come up with a better usage of the breathing. So we say that the highest development of this breath science, breathing science, came in the Buddha's time. เราใช้คำว่าวิทยาศาสตร์กันแต่ในทางวัตถุจนวิทยาศาสตร์เป็นเรื่องทางวัตถุไปซะหมดเดี๋ยวนี้ขอมันเป็นเรื่องทางจิตใจนั้นก็มีเรื่องของวัตถุรวมอยู่ด้วยเพราะมันต้องจัดการกับชีวิตร่างกายอะไรทุกอย่างแต่ว่าให้ดูในข้อที่ว่ามันมีวิธีการวิธีปฏิบัติวิธีใช้อย่างเดียวกันกับวิทยาศาสตร์ก็ขอให้ถือว่าอานาปานสตินี่เป็นวิชาวิทยาศาสตร์อย่างหนึ่งของพุทธศาสนา Now please understand that this is a science, but it's a science of the mind.
Nowadays, when we think of science, we almost always think of material science, physical science, to the point that we think science is merely about material things. But one should be aware that science, there's also a science of the mind, such as this mindfulness with breathing science. But it's not just of the mind, because life also includes the body. So there must be some proper understanding of the body as well. So this is the kind of science we're talking about. Please understand that mindfulness with breathing is a kind of science. It has the methods and the systematicness of a science. เมื่อเราพูดว่าวิทยาศาสตร์เรามุ่งหมายวัตถุมุ่งหมายที่จะได้ประโยชน์มุ่งหมายที่จะได้ประโยชน์แต่พอเราพูดว่า art มันหมายถึงความงดงามความน่าจับใจความละเอียดสุขุมความที่มีฝีมืออย่างสูงสุดมีความงาม อยู่ตลอด เวลาเราถือว่ามีความงาม นี่เป็นหัวใจของอาร์ตเป็นเดียวกับถือว่าประโยชน์เป็นหัวใจของวิทยาศาสตร์เราจำเป็นหรือว่าเราจะต้องสนใจในแง่ที่มันเป็นอาร์ตเพราะมันมีอยู่จริงให้มันดีกว่ามันสูงกว่ามันละเอียดกว่ามันสุขุมกว่าเราท่านทั้งหลายสนใจอานาปานสติในฐานะที่เป็นอาร์ตของการมีชีวิตอยู่ในโลกนี้อย่างเป็นผลดีที่สุด When we speak of science, we generally mean something that will bring us certain material benefits. When we think of science, we think of something that's going to uncover material benefits for us. But when we speak of art, we speak of something that has to do with beauty, which has to do with balance and harmony, with great subtlety, refinement, and skill. So art is something higher, more refined, more beautiful than science. And so we speak of mindfulness with breathing then as an art. Science aims at material benefits, but art aims at beauty, at subtlety, at refinement. And this is what mindfulness with breathing is about. It's an art of living in this world in the way that brings the best results. จะขอให้ท่านสังเกตดูดีๆเราอาจจะเอาทั้งอาร์ตและทั้งวิทยาศาสตร์มารวมกันด้วยกันใช้ประโยชน์พร้อมกันไปในคราวเดียวกันได้มีทั้งอาร์ตมีทั้งวิทยาศาสตร์ครบอยู่ในตัวชีวิตนี่เป็นการพัฒนาอย่างสูงสุดเกี่ยวกับชีวิตมนุษย์ท่านจงพยายามใช้มันเป็นทั้งวิทยาศาสตร์และเป็นอาร์ตพร้อมกันไปในตัว However, it's possible to use both the art and the science together. We can bring them together in ourselves, in our way of living, so that we have both the science and an art and the art. We can have these in the way we live our lives, both science and art.
เราพยายามทำให้ชีวิตนี้เป็นอันเดียวกันกับอานาปานสติให้ชีวิตเนี่ยมันกลายเป็นอานาปานสติมันจะเป็นทั้งอาร์ตมันจะเป็นทั้งวิทยาศาสตร์ว่ามีชีวิตซึ่งมีอานาปานสติควบคุมคุ้มครองอยู่ตลอดเวลาเราต้องฝึกกันจนถึงขนาดนี้We can have a life which is anapanasati, a life which is mindfulness with breathing all the time. In this way, our life will become both a science and an art. It's possible to have a life which is governed and protected by mindfulness with breathing all the time. We need to train ourselves to this level. ท่านทั้งหลายก็พอจะเห็นได้ อยู่แล้วว่า ชีวิตนี่มันประกอบอยู่ด้วยการคิดและการพูดและการกระทำสามคำนี้เราใช้เป็นหลักสำหรับอธิบายมีการคิดแล้วก็มีการพูดแล้วก็มีการกระทำเราจะต้องจัดให้การคิดการพูดการกระทำของเราเต็มไปด้วยอานาปานสติคือมันมีสติสมบูรณ์มันมีสติสมบูรณ์อยู่ในตัวการคิดการพูดและการกระทำOur lives are filled with thinking, speaking, and acting. We use these three words as a basic way of explaining and examining what we do in life. We think, we speak, and we act. We need to speak, act, think, speak, and act, and deal with our thinking, speaking, and acting by having mindfulness all the time. Our way of dealing with these basic activities of life is to be mindful, and we can do this through mindfulness with breathing. ดังนั้นมันก็มีความจริงอยู่ในตัวมันเองที่เราจะมองเห็นได้ว่ามีชีวิตเป็นอันเดียวกับอานาปานสติก็คือการที่เรามีการคิดการพูดและการทำที่ประกอบอยู่ด้วยอานาปานสติตลอดเวลาหวังว่าท่านทั้งหลายจะฝึกฝนให้มันเวลเวอร์สคือว่าดีที่สุดคล่องแคล่วที่สุดครบถ้วนที่สุด ในการที่จะมีการคิดการพูดและการทำมันประกอบอยู่ด้วยอานาปานสติ Now one can have anapanasati all the time when one's thoughts, speech, and actions are always done with mindfulness of breathing in and out. If all of our thoughts, speech, and actions are done with this mindfulness of breathing, if one is well practiced, well versed, expert in this, then our lives will be lived through this mindfulness with breathing. ถ้ายังไม่มีความเวลเวอร์ส
คล่องแคล่วในอานาปานสติก็ไม่สามารถจะมีชีวิตอยู่ด้วยอานาปานสติดังนั้นจึงมีการซักซ้อมมากทำแล้วทำอีกทำแล้วทำอีกเจริญให้มากเจริญให้ยิ่งขึ้นไปท่านไม่อาจจะทำสำเร็จได้ในเวลา10 วันท่านจะต้องไปซักซ้อมยิ่งขึ้นไปยิ่งขึ้นไปจนสามารถที่จะมีลักษณะแห่งอานาปานสติประจำชีวิตจิตใจเลยทีเดียว Now, if one isn't extremely well practiced in mindfulness with breathing, then it won't be possible to have it with one all the time. So it's necessary to keep practicing, to practice, to review, to train in this over and over again until one reaches the level of expertise where one has this mindfulness with breathing, or one lives with and through mindfulness with breathing. This is something that you won't be able to do in just 10 days. It's something that we all must continue working on, continue developing until we reach the necessary level of expertise. ต่อไปนี้เราก็จะพูดกันถึงการฝึกหรือวิธีการฝึกจะพูดถึงเทคนิคของการฝึกอานาปานสติจนสามารถเอาไปใช้อย่างเทคโนโลยีทางจิตทางวิญญาณทางฝ่ายจิตทางฝ่ายวิญญาณขอใช้คำร่วมกันกับทางฝ่ายวัตถุว่าเรามีเทคนิคในเรื่องนี้เข้าใจแตกฉานดี จนเอาไปใช้ปฏิบัติแก้ปัญหาได้อย่างเทคโนโลยีทั้งหลายแต่ว่าเป็นเรื่องทางฝ่ายจิตหรือฝ่ายวิญญาณ Next we'll speak about the way of training and developing this understanding and skill. We'll talk about the techniques of doing so. You can think of this as being a kind of technology, but it's not the ordinary materialistic kind of technology that we are most familiar with. It's a technology of the mind, and we can develop and make the most of this mental technology. This is what we'll be speaking about henceforth. ระบบทั้งหมดของอานาปานสติถูกแบ่งออกเป็นสี่ส่วนสี่หมวดหรือสี่หมู่ซึ่งมักจะเรียกกันว่าแคตเตอร์เป็นสี่เรื่องเกี่ยวกับลมหายใจเรื่องแรกและเกี่ยวกับเวทนาเรื่องที่สองแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับจิตโดยตรงเป็นเรื่องที่สามแล้วก็เกี่ยวกับสิ่งที่มันแวดล้อมชีวิตเราอยู่เป็นเรื่องที่สี่เรียกว่ากายเวทนาจิตธรรมขอให้เข้าใจความหมายของคำเหล่านี้ให้ดีๆจนสามารถทำให้สำเร็จประโยชน์ตามความมุ่งหมายที่แท้จริงของมันได้ The overall practice of mindfulness with breathing is broken up into 4 areas or 4 basic subjects of life. The first is the breathing. The second are the feelings, the vedana.
The third is the mind, the citta itself. And fourth are all the things which surround life, or Dhamma. These are the four fundamental subjects of our practice and investigation of life. The Kaya, or body, the Vedana, feelings, the Citta, mind, heart, and Dhamma. We should understand these four words correctly in order that we will ensure a proper study and practice. หมวดแรกฝึกหมวดที่หนึ่งฝึกเกี่ยวกับลมหายใจแล้วในที่สุดเราจะสามารถควบคุมกายเรียกว่าเป็นนายเหนือกายฝึกลมหายใจจะมีผลเป็นนายเหนือร่างกายเราจะมีร่างกายที่เข้มแข็งคือมีกำลังมากแล้วก็แอคทีฟที่สุดในทางกายนี่สำเร็จมันได้โดยการฝึกอานาปานสติหมวดที่หนึ่งคือฝึกลมหายใจ In the first in the first area of practice, we train with the breathing. We work with the breathing until we can use the breathing to master the body. Although we train with the breathing, we develop mastery over the body so that this body is very strong and is perfectly active. We can get the best kind of body for our purposes through training with the breathing. หมวดที่สองก็มาฝึกเกี่ยวกับเวทนาคือความรู้สึกที่มันจะเกิดขึ้นจากการกระทำหรืออะไรก็ตามเราจะควบคุมความรู้สึกได้เราจะเป็นนายเหนือความรู้สึกโดยเฉพาะอย่างยิ่งความรู้สึกตื่นเต้น excitement ถ้ามันมีแล้วมันทำให้โง่มี excitement อะไรมันโง่หมดนั้นเราควบคุมความตื่นเต้นจึงเป็นปัญหาทางเวทนานี้ให้ได้เราก็เป็นนายเหนือเวทนาขอใช้คำว่าเป็นนายเหนือเวทนาควบคุมเวทนาได้ In the second area of practice, we train with the feelings. We train and study with the feelings until we become masters over them. Being masters of the feelings means that they don't get out of control and they have no ability to cause problems for us. So we work with the feelings until we can master them. Especially to have mastery over the feeling of excitement. When excitement is out of control, when it's in charge, we become very stupid. But when we can master this feeling of excitement, then it won't have the ability to make us foolish. So this second area is to gain mastery over the feelings, especially feelings of excitement.
ท่านก็คงจะมองเห็นได้โดยตนเองว่าเมื่อมันมี excitation เมื่อมันเป็น excitement เมื่อนั้นมันไม่มีสติมันไม่มี mindfulness มันไม่มี mindfulness เพราะมัน excitement เมื่อมันไม่มี mindfulness แล้วมันก็ตกไปอยู่ภายใต้อำนาจของความเป็นบวกหรือความเป็นลบมากเกินไปแล้วมันก็เกิดกิเลสคือความโง่แล้วก็นำไปสู่ปัญหาต่างๆนานาคือความเป็นทุกข์การควบคุมเวทนาไว้ได้ควบคุมเวทนาไว้ได้มีประโยชน์ที่สุดมีความจำเป็นที่สุดที่จะอยู่ในโลกนี้จึงเต็มไปด้วยเวทนาหรือให้เกิดเวทนามากมายมหาศาลท่านจงเห็นความลับข้อนี้เพราะว่าเราควบคุมเวทนาไม่ได้เราจึงนำตัวเองก็ไปสู่ปัญหาหรือความทุกข์อย่างมหาศาลยิ่งมีความจำเป็นอย่างยิ่งมีเหตุผลอย่างยิ่งถูกต้องอย่างยิ่งที่จะต้องควบคุมเวทนาให้ได้If we can't control excitement, then the result will be mindlessness. When we get excited, we lack mindfulness. And when there isn't mindfulness, then we fall too much under the power of positive and the negative. And then our mind gets into very foolish circumstances, what we call the defilements of greed, anger, and delusion. And then this leads us into all the different kinds of problems that we meet in life. This is what brings on dukkha. This is an example of how important it is to master the feelings. If we don't master the feelings, then it's impossible to be truly mindful. And then we fall too much under the power of positive and negative. So in the second area of study, we practice with the feelings until we understand them and gain mastery, until we become masters of the feelings. ทีนี้ก็มาถึงหมวดที่สามเป็นการบังคับจิตโดยตรงเป็นการกระทำต่อจิตต่อสิ่งที่เรียกว่าจิตโดยตรงนั่นเป็นการบังคับจิตเราบังคับจิตได้นี่ก็หมดปัญหาเพราะสิ่งต่างๆมันเป็นไปตามอำนาจของจิตถ้าจิตผิดมันก็ผิดหมดถ้าจิตถูกต้องมันก็ถูกต้องเราสามารถบังคับจิตไม่ให้ผิดไม่ให้มันผิดนี่ให้มันถูกต้องก็ได้รับประโยชน์อย่างยิ่งคือการบังคับจิตได้ถูกต้องตามที่มันควรจะมีแล้วเราก็มีอาการที่จะเป็นนายเหนือจิตเป็นนายเหนือจิต In the next area of our practice, we work with the mind directly. When the mind is correct, then everything is correct. And when the mind is wrong, then everything goes wrong. So now we study and practice with the mind until we have mastery over it. When there is this, or we can say the mind has self-mastery. When there is this mastery over the mind, then the mind can be kept always right. The mind will always be proper and fitting
as it needs and should be. This is how we become masters of the mind. ทีนี้ก็มาถึงหมวดที่สี่จะทำต่อสิ่งที่แวดล้อมตัวเราอยู่คำบาลีใช้คำว่าธรรมธรรมะหรือธรรมหมายความว่าสิ่งที่แวดล้อมตัวเราอยู่และเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นถือมั่นคือพร้อมที่จะหลอกให้เราโง่หลอกให้เราหลงไปยึดมั่นถือมั่นเพราะธรรมะในที่นี้ไม่ได้หมายถึงความถูกต้องหรือการปฏิบัติหน้าที่แต่หมายถึงทุกสิ่งที่แวดล้อมเราอยู่ที่เป็นที่ตั้งแห่งความยึดถือที่พร้อมจะหลอกเราไปสู่ความผิดพลาดแล้วก็มีสติปัญญามีความสามารถเพียงพอที่จะควบคุมสิ่งเหล่านี้คือสิ่งแวดล้อมรอบตัวเรานั่นแหละเรียกว่าอานาปานสติหมวดที่สี่ศึกษาทุกสิ่งที่แวดล้อมตัวเราที่พร้อมที่จะดึงเราไปหาความโง่หรือความผิดพลาดท่านคิดดูเองว่ามีความสำคัญกี่มากที่จะอยู่ด้วยความชนะต่อสิ่งแวดล้อมทุกสิ่งทุกประการ The fourth area is to study and train with all the things that surround us, which here is called Dhamma. This means all the things that surround us, these are all the things which can be the basis of attachment, all the things which are ready to deceive us and trick us into attaching to them. These here are all called Dhamma. Now Dhamma, the way it's used in this case, isn't the Dhamma which is the correct practice, the doing of our duty that allows us to live in the world without dukkha. This is another meaning, the meaning of Dhamma that means everything. All the things, all the natures which surround us and which we attach to. In this area now we train and study all of these things. We practice with them until they have no ability to trick us into attachment. Then the mind is above all these things. The mind has mastery over all these things which surround us to the point where they can no longer trick us. ในที่สุดทั้งสี่หมวดนี้เราก็สรุปความได้ว่าจะให้เกิดความสำเร็จผลเป็นความเป็นนายเป็นนายเหนือไม่ถูก enslave โดยสิ่งใดๆเรียกว่าเป็นนายเหนือหมวดที่หนึ่งเราก็เป็นนายเหนือร่างกายหมวดที่สองเราก็เป็นนายเหนือเวทนาหมวดที่สามเราก็เป็นนายเหนือจิตหมวดที่สี่เราก็เป็นนายเหนือสิ่งแวดล้อมทุกอย่างทุกประการที่มีอยู่ในโลกรอบตัวเรามีความเป็นนายถึงสี่อย่างนี้แล้วไม่มีปัญหาอะไรเหลือจะไม่มีปัญหาอะไรเหลือสำหรับจะเป็นทุกข์หรือเป็นความยุ่งยากขอให้ท่านประสบความสำเร็จในอานาปานสติทั้งสี่เถิดแล้วท่านก็จะเป็นนายเหนือทุกสิ่งไม่มีอะไรมาทำให้ท่านเป็นทาสของมันได้สรุปความว่าเป็นนาย
we can summarize all this by saying one becomes master, one gains mastery over all these things. One gains mastery over the body. One gains mastery over the feelings. One gains mastery over the mind itself. And finally, one gains mastery over all the things that surround us. In short, one becomes master of everything. One has mastery over all things. And therefore, there is nothing which can become a problem for us. There isn't anything which can cause problems or difficulties for us when there is this mastery. We won't be enslaved by anything. Nothing can enslave us into problems, into dukkha. ความเป็นนายมันหมายถึงความชนะพระพุทธเจ้ามีชื่อมีนามอีกอย่างหนึ่งว่าชีนะคำนี้แปลเป็นไทยว่าชนะท่านชนะทุกสิ่งที่เป็นมารคือความเลวร้ายอุปสรรคศัตรูนี่เรียกว่ามารท่านชนะมารทุกสิ่งทุกชนิดจึงเรียกว่าผู้ชนะแล้วก็เครื่องมือชนะคืออานาปานสติชนะกายชนะเวทนาชนะจิตชนะธรรมเพื่อความเป็นผู้ชนะ Another meaning of this mastery, an implication of it, is being victorious. One of the names of the Buddha is the victorious one, which means the Buddha was victorious over all the low and harmful, deceitful things, which are called Mara, all the temptations in life. The Buddha was victorious over them, and mindfulness with breathing was his means to victory. And so to gain this mastery is to be victorious over all these things, so that none of them can trick us or deceive us into anything low, harmful, or dangerous. ท่านคงจะได้ยินคำที่พูดกันอยู่ทั่วๆไปในหมู่พุทธบริษัทว่าพุทธะคำนี้แปลว่าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานนี่เข้าใจได้ง่ายรู้แล้วก็ตื่นนอนแล้วก็เบิกบานจะลองคิดดูทีว่าถ้าไม่ชนะมันจะเบิกบานได้อย่างไรมันจะเบิกบานอะไรได้จะเอาอะไรมาเบิกบานที่ไม่ได้เราจะตื่นจากหลับมันก็ต้องมีความชนะความหลับแล้วก็ชนะความโง่ชนะอะไรทุกอย่างมันจึงจะเบิกบานคำว่าชนะนี่มีความหมายมากเป็นหัวใจของคำว่าพุทธะอย่างหนึ่งด้วยเหมือนกันขอให้เราหวังความชนะโดยมีเครื่องมือคืออานาปานสติ Now, many of you have heard of the Buddhist explanation of the word Buddha, the one who knows, who is awake, who has blossomed fully. You can see probably then that this could not happen without being victorious. One knows, and then wakes up, and then from waking up there is this
blossoming, to bloom, to blossom fully with life, in life. How could that happen without victory? Without victory, what could blossom? How could there be any blossoming? And so, in the word, one of the essences of the word Buddha is this victory, this quality of being victorious. ลองสังเกตตัวเองลองสังเกตตัวเอง ว่ารู้จักความพ่ายแพ้และความชนะในอย่างถูกต้องหรือเปล่ากลัวว่าจะไม่รู้จักความชนะแล้วก็พอใจในความพ่ายแพ้พอใจในความพ่ายแพ้มันกลายเป็นเฟเวอริตแต่สิ่งน่ารักน่าพอใจของคนนั้นไปเสียมันจึงพอใจในเรื่องกามารมณ์ในเรื่องอะไรต่างๆนานาสารพัดอย่างโดยที่ไม่รู้ว่านี่เป็นความพ่ายแพ้จะรู้จักสิ่งเหล่านี้ไม่ปล่อยให้สิ่งเหล่านี้ทำปัญหาหรือทำความทุกข์ยากลำบากให้แก่เรานี่จึงจะเรียกว่าเป็นผู้ชนะเดี๋ยวนี้เรากำลังพ่ายแพ้อย่างยิ่งต่ออิทธิพลของความเป็นบวกของความเป็นลบเดี๋ยวร้องไห้เดี๋ยวหัวเราะเดี๋ยวดีใจเดี๋ยวเสียใจขึ้นลงอยู่อย่างนี้เรียกว่าพ่ายแพ้แก่ความเป็นบวกและความเป็นลบของสิ่งที่เข้ามาแวดล้อมตัวเราขอให้เราชนะสิ่งเหล่านี้และชีวิตนี้ก็จะหมดปัญหา The question now is whether you understand the meaning of victory and defeat. We're worried that you don't understand what victory is, and then you, by default, are quite satisfied and content with defeat. If we don't know what victory is, then we will settle for defeat and even think we're quite well off in our status as slaves in servitude. Defeat means to surrender to be satisfied with, to be content with all the kinds of sensual pleasures, with all the sexual pleasures. When we take satisfaction in such things, this is to surrender to them or to be defeated by them. When we do so, then the mind is under the power of positive and negative. To be victorious is to not just let the mind go being satisfied with and content with all these things. To not let the mind just fall for all the positive and negative things which surround us, but to be above these things. This is what victory means. So we must understand what is meant if we're going to have a choice between victory and defeat. Otherwise, we just settle for defeat. Laughing at the positive, crying at the negative, under the mercy of these positive, negative things, in servitude, in slavery. ในโลกปัจจุบันนี้ มันเต็มไปด้วยสิ่งที่จะทำให้เราพ่ายแพ้อย่างยิ่งพ่ายแพ้อย่างลึกซึ้ง ระบบอุตสาหกรรมกำลังเจริญในโลกสร้างสิ่งที่หลอกเราให้หลงรักให้หลงพอใจเกินจำเป็นในสิ่งที่ไม่จำเป็นมากขึ้นมันเป็นที่ตั้งแห่งความพ่ายแพ้เราจะไปหลงรักบ้างหลง
เกลียดบ้างเราจึงมีไอ้สิ่งเหล่านี้มากรักบ้างโกรธบ้างเกลียดบ้างกลัวบ้างตื่นเต้นบ้างตามเรื่องเราไม่มีความเหมาะสมที่จะอยู่ในโลกชนิดนั้นแต่เมื่อเราจำเป็นที่จะต้องอยู่ในโลกชนิดนั้นเราก็ต้องมีอะไรเครื่องมือสำหรับที่จะไม่พ่ายแพ้และความชนะก็มีลักษณะอย่างที่ว่ามานี่ชนะสี่อย่างนี้ได้แล้วจะชนะหมดเลยไม่มีอะไรเหลือ We live in a world that is full of industry, that worships industry and technology, that produces all kinds of things that are designed to defeat us. Our modern world is full of positive and negative things. Our economies are dedicated to producing positive things in order to defeat us. When we live in a world like this, a world of just full up, crammed full of positive things which are meant to attract us, deceive us, and defeat us, to the point where we're always being bounced around, sometimes with greed, sometimes with anger, sometimes fear, other times excitement. This is the way the world is. This is the way people seem to want the world to work. If this is the world that we live in, the world that we must live in, if we have no choice, then we need some means to be victorious, to raise ourselves above all that flotsam, all that chaos and strife, to be above this obsessive worship of the positive, which we find in our so-called modern world. We need some form to be victorious over the four areas of life: the body, the feelings, the mind, and Dhamma. Mindfulness with breathing is our means to victory. เอาละทีนี้เราก็จะพูดกันต่อไปถึงวิธีการฝึกอานาปานสติ การฝึกอานาปานสติอย่างน้อยในเบื้องต้นจะต้องมีความเหมาะสมที่จะฝึกเรามีการเป็นอยู่ที่เหมาะสมที่จะฝึกเรามีอาหารที่เหมาะสมสำหรับฝึกมีการเป็นอยู่แม้แต่การนุ่งการห่มการนั่งการนอนการอาศัยนี่ให้มันเหมาะสมทุกอย่างนั้นเป็นไปเพื่อส่งเสริมให้มันฝึกง่ายเช่นเราจะไม่มีสิ่งเสพติดเราจะไม่เที่ยวตามสบายใจเราจะไม่มีความสัมพันธ์ทางเพศเป็นต้นเรานี่จะต้องตระเตรียมให้มีความเป็นอยู่ที่เหมาะสมสำหรับจะฝึกท่านทั้งหลายก็ได้มาอยู่ในที่เหมาะสมที่ว่าเซ็นเตอร์ที่เราจัดขึ้นนี่ก็เพื่อความเหมาะสมขอให้ท่านปฏิบัติตามกฎตามระเบียบของการที่จะอยู่ในเซ็นเตอร์ให้ถูกต้องแล้วมันจะเกิดความเหมาะสมขึ้นมาเองขอยืนยันในข้อนี้นี่เราจะเตรียมให้มันเหมาะสม Now we'll talk about the way of practicing anapanasati, mindfulness with breathing. The first thing we must do is prepare ourselves. In order to practice, we must be ready. So we prepare our bodies, our living situation, our food, our clothing,
our lifestyle, and so on. We prepare ourselves so things are orderly, so things are balanced and peaceful. We refrain from doing things which will interfere with our practice. We don't go wandering the streets at night. We put aside addictive substances. We cease sexual relations, and so on. All the things which make our minds chaotic and restless, we put aside. We prepare our physical situations and our lifestyle. We live with proper discipline and restraint in order to prepare ourselves for practice. For example, when you come here, you stay over at the meditation center, which has been set up for just these purposes, to provide sufficient conditions for practice. So while you're here, please make proper use of the facilities and stay within the discipline that is asked of you. This will enable you to prepare yourselves to be physically and mentally ready to practice mindfulness with breathing. ความมีระเบียบวินัยจำเป็นหรือว่ามีประโยชน์ disciplinary rule regulation มีความจำเป็นอยู่มากขอให้ท่านมีความถูกต้องในระเบียบการเป็นอยู่นี่แล้วมันก็จะช่วยให้ง่ายขึ้นได้มากทีนี้เราก็มาถึงในเรื่องทำร่างกายทางฟิสิกส์ให้มันมีความเหมาะสมร่างกายเหมาะสมจมูกสำหรับหายใจเหมาะสมการหายใจเหมาะสมคือมีความถูกต้องทางร่างกายพร้อมที่จะทำอานาปานสติ Discipline is very important and necessary for our practice. To have disciplinary rules and regulations are necessary. So please understand these, understand their necessity, and follow them wholeheartedly so that you are ready and able to practice correctly. The next thing we need to prepare are our bodies, to prepare our noses with which we breathe and to prepare our breathing so that all these things are in order. จมูกของเราพร้อมที่จะหายใจตามปกติแล้วก็อยู่ในที่ว่าไม่รบกวนมากเกินไปเพียงว่าไม่รบกวนมากเกินไปก็พอที่จะไม่รบกวนเลยมันหาไม่ได้มันไม่ต้องยึดถือกันถึงขนาดนั้นเมื่อเราก็มาถึงท่านั่ง posture ท่านั่งเนี่ยที่เหมาะสมที่จะทำอานาปานสติถ้าท่านั่งไม่เหมาะสมมันก็ไม่สะดวกไม่ง่ายไม่สมบูรณ์เรามีท่านั่งที่เหมาะสมหมายความว่ามันมั่นคงมันเฟิร์มมันมั่นคงมันล้มไม่ได้ แต่แล้วก็ดูให้ดีมันก็จะมีท่านั่งที่เครียด
รียดครัดเกินไปก็ได้ล้วงเกินไปก็ได้เราไม่เอาเราเอาไม่เครียดเกินไปไม่ล้วงเกินไปให้พอเหมาะพอดีให้เป็นท่านั่งที่สบายท่านลองเลือกดูท่านั่งที่สบายถ้าตามระเบียบแบบแผนที่มีอยู่ก็ใช้ท่านั่งที่เรียกว่าสมาธินั่งขัดสมาธิอย่างที่รู้กันอยู่สรุปว่าท่านมีท่านั่งที่สบายแก่การทำสมาธิ To have a proper nose, to have a clean nose is very, very useful to make our breathing easy and free. The next thing we need to have is a suitable place. We need to find a place that is relatively free of disturbances. You won't find a place that is perfectly free of disturbances. One shouldn't be so attached to perfect conditions. One merely need find a place that's quiet and peaceful enough. Then the next thing to prepare is our posture. For practice, we need a suitable posture, especially one that is stable. We need a secure, firm posture, one that won't fall over, one that will support us as we practice. Now, there are postures which are too tense, which are too forced, and then there are those which are too loose. One needs to find an appropriate posture. One shouldn't force it too much or be too loose, too easygoing. Traditionally, the posture that is recommended is the lotus posture, although for some of us it's not yet proper. Some of us can't yet sit that way comfortably. But we should give attention to developing a proper posture, one that is very secure and stable, one that is convenient physically and mentally. As we develop this proper posture, then it makes our practice easier. Things go more smoothly with less difficulties. พวกจีนก็มีปัญหาเหมือนพวกฝรั่งเขาเคยชินแต่นั่งเก้าอี้พอจับให้มานั่งขัดสมาธิอย่างนี้มันลำบากจึงคิดแก้ไขปรับปรุงไปในทางที่จะให้นั่งเก้าอี้เพื่อทำสมาธิแต่แล้วมันไม่ได้ผลดีมันก็ต้องพยายามเปลี่ยนมาหาท่านั่งที่เหมาะสมที่พวกจีนเขาเรียกว่าท่านั่งของชาวอินเดียที่นั่งขัดสมาธิอย่างนี้ก็สะดวกและเหมาะสมนั่งขัดสมาธินี่ก็หมายความมันแน่นหนามันพร้อมที่จะดำรงอยู่โดยไม่ล้มคือมันนั่งแบบที่ล้มไม่ได้นะนี่มันวันนี้มาวางบนนี้จัดกันให้ดีมันจะขัดกันอยู่อย่างนี้แล้วมันยังทำอย่างนี้อีกมันจะล้มยังไงได้มันเพิ่มเมื่อมันเป็นซับคอนชัสในสมาธิมันก็ล้มไม่ได้มันปลอดภัยไม่ไว้ใจได้งั้นเราจึงมีท่านั่งที่เหมาะสมใช้คำว่าท่านั่งที่เหมาะสมที่เฟิร์มที่จะไม่ล้มในเมื่อแม้จะเป็นซับคอนชัสThe Chinese have the same difficulty as the Europeans. They've grown up sitting on chairs, and so they find it difficult to sit on the floor.
So the Chinese have tried to deal with this by meditating on chairs. However, the results have not been very good. And so the serious meditators then learn to sit in what they call the Indian style. The Chinese refer to the meditation posture as the Indian style or Indian posture. This is something, once you try it, you'll see how firm and stable it is. Instead of wobbling on a chair, one sits firmly with one's legs folded in front of one, and then you can put your hands on your knees. If you do this, you'll see that it's very stable. It's impossible to fall over. If you sit in the right posture, even if the mind becomes semi or unconscious, or the mind goes into the subconscious, you still won't fall over because this posture is so naturally stable. This is the posture that's recommended for ease and convenience in practice. อยากจะวิจารณ์กันถึงท่านั่งที่เรียกว่าวัชระอาร์ต Diamond Posture ที่อย่างที่ว่าอย่างนี้แล้วก็อย่างนี้เคยเห็นรูปภาพหินสลักอย่างสวยงามอย่างดีในหนังสือ National Geographic นั่งอย่างนี้เลยแล้วว่าเป็นรูปหินสลักที่ 4-5,000 ปีมาแล้วก่อนพุทธกาลอีกชาวอียิปต์รู้จักนั่น Diamond Posture มันคงมีอยู่ในพิพิธภัณฑ์เดี๋ยวนี้ที่ประเทศอียิปต์ว่าเป็นท่านั่งของพวกพระพวกทนายความนี่เข้าใจว่าอินเดียอาจจะยืมมาจากอียิปต์ก็ได้ Diamond Posture เขารู้จักนั่งกันมาตั้ง 4,000 ปีก็ดียืมมาใช้ในอินเดียเป็นท่านั่งของพวกพุทธบริษัทแต่ท่านจะรู้สึกว่ามันเครียดมันยากสำหรับชาวจีนหรือชาวอินเดียนั่งได้ด้วยความยากลำบากจะปล่อยตามสบายนั่งบนเก้าอี้อาร์มแชร์มันก็ล้วนเกินไปมันก็อ่อนเกินไปเราจะต้องมีท่านั่งที่สบายที่ง่ายนี่ขอให้วิจารณ์ให้ศึกษาท่านั่งที่จะขอเสนอแนะว่าท่านจงลองพิจารณาดูอาตมาเราจะนั่งในท่าที่อันนี้มีความกว้างพอสมควรไม่ออกมามากอาจารย์ครับขอให้ผมแปลที่พูดมาแล้วมันจะง่ายกว่า We'd like to take a little time to examine some fine points of posture. We once saw a picture in the National Geographic magazine of someone sitting in the diamond posture. We'd like to speak most of all about the diamond posture, in which each foot is on the opposite thigh, and then one's hands can be on the knees in front. There's a picture of a carving in rock, which is 4,000 to 5,000 years old, of this. The original is probably in a museum somewhere. We think that this may have originally originated in Egypt and then came to India. But the Indians have known how to sit in this way for 4,000 or more years. It's a very ancient
and important posture. Now, some people feel that this is too strained, and so they prefer to sit on chairs. But to sit in a chair is a little bit too loose, a bit too sloppy. It's important to develop a posture which is more convenient and reliable. So we'd like you to now take a close look at the diamond posture. Please watch me. ที่นี่ก็อยากจะ เสนอแนะท่านั่ง ที่เป็นกลางไม่เครียดและไม่หลวมก็ดูคนดูอย่างนี้พอนั่งอย่างนี้พอตามสบายไม่ต้องไดมอนด์ขึ้นมาบนนี้แล้วก็มือที่แก้มที่คางแล้วคุณกดลงไปบนที่กล้ามเนื้อกล้ามเนื้อขากล้ามเนื้อส้นกล้ามเนื้อเท้านี่ไปลองทำดู จะไม่เครียดแล้วก็จะไม่หลวมจะพอดีแล้วก็จะสบายอย่างนี้นี่ก็เพื่อจะจับอันนี้ไว้อย่างยืดข้างนี่กดลงไปที่เหมาะสมที่กลางเนื้อแล้วคุณไปสังเกตเอาเองมันยังสะดวกที่จะหายใจด้วยสะดวกที่จะกำหนดสัมผัสของลมหายใจด้วยนี่มันก็จะพักผ่อนในตัวเองได้ด้วยแล้วมันก็เฟิร์มสเตเบิลล้มไม่ได้แม้เมื่อเป็นซับคอนเชียส ไอ้ท่านั่งเพชรนั่นก็มันเหมือนกับพีระมิดล้มไม่ได้เดี๋ยวนี้เราก็ล้มไม่ได้ล้มทางไหนก็ไม่ได้เราจะหลับไปด้วยก็ได้ถ้าเราอยากจะหลับในวิธีนี้คือพักผ่อนที่สุดก็ได้ แต่ว่ามันนอกคัมภีร์นอกบาลีไม่มีเทสติโมเนียลรับรองอะไรแต่ว่าคุณไปพยายามสังเกตดูถ้าว่าสบายใช่ที่นี่แล้วก็คือลงมาอย่างนี้ไปทำสักหน่อย adjust มันหน่อยแล้วเดี๋ยวมันก็เข้ารูปแล้วมันก็จะสบาย ก็กำหนดลมหายใจตามวิธีที่ต้องการจะกำหนด แต่ว่าบางคนจะหาว่านี่บ้านี่เป็นเทศนิคนอกคำสอนก็ตามใจเขาก็จะว่าอย่างนั้น แต่ขอเสนอแนะว่าไอ้ท่านี้in the middle ไม่เครียดไม่หลวมสบายตั้งแต่ต้นจนปลายเป็นลองฝึกลองทำดูก็รู้โดยตนเองแล้วเราจะชอบนั่งอย่างไดมอนด์โพสเจอร์ก็ได้จะนั่งอย่างเสนอแนะอย่างนี้ก็ได้แล้วก็ลงมือกำหนดลมหายใจก็แล้วกัน Traditionally, the diamond posture is considered the ideal posture. It's the most stable, the most balanced, and so on. But some people find it too strained or too difficult. We'd like to advise another posture which is neither sloppy nor strained. Instead of sitting with each foot on the opposite thigh as in the diamond posture, and you can watch as we do this, you can put one foot on the other thigh, and then the other foot under the knee. Then, instead of trying to make yourself sit up perfectly straight,
you can take each hand and hold it on your cheeks. Just cradle your face in your hands in a comfortable way. And then you can bend down and put each elbow you put one elbow in the instep of your foot, and you can put the other elbow on your knee. If your left foot is on your left thigh, like I'm sitting, then your left elbow goes in the instep of that foot, and then the right elbow on the knee. In this posture, if you try it, it's possible to relax completely. One can be very relaxed, and still one is completely stable. It's a very firm posture. In the diamond posture, you can't fall over, and that's true of this one because you've got your arms to prop you up. You can't fall over. It's very comfortable. If you want, you can even sleep quite comfortably in this posture. Now, this way of sitting is not in the classical texts. It's not an officially sanctioned meditation posture. And so some people will call me a heretic for advising it. But nonetheless, it's a middle way. It's neither sloppy nor loose. You can sit this way, and you can focus on your breathing in any way you need to. This way of sitting doesn't interfere with the breathing. It's still possible to breathe freely and to be mindful of the breathing. So this way of sitting has all the necessary ingredients of firmness, stability. One is able to relax, and it doesn't interfere with the breathing. So if you prefer the diamond posture, you're free to sit like that. But if you'd like, you can try this other way of sitting. มีความลับอยู่หน่อยหนึ่งที่ไม่ได้พูดเมื่อกี้ว่าต้องรักษาความตรงของกระดูกสันหลังไว้ได้ด้วยนั่นคุณจะต้องทำความตรงของกระดูกสันหลังอย่างนี้ให้สันหลังตรงเนี่ยก็ลงมาอย่างนี้ลงมาทั้งที่กระดูกสันหลังอย่างตรงอย่าให้คู่งออย่างนี้ที่ลงมาตรงๆอย่างนี้ก็รักษาความตรงของกระดูกสันหลังไว้ได้มากตามสมควรกระดูกสันหลังยังตรงอยู่พอสมควรไม่ว่าจะลงมาอย่างนี้คือคุณลงไปอย่างนี้สิคุณลงไปอย่างนี้ มันก็มีความเหมาะสมทุกส่วนแม้แต่กระดูกสันหลังก็ยังตรงอยู่พอสมควรข้างในเรื่องปอดเรื่องอะไรก็ยังมีความสะดวกอยู่พอสมควร เราก็ได้ท่านั่งที่สบาย There's one secret we left out, but it's crucial. One must maintain a straight back, or specifically the spine must be straight. So whatever way one sits, one must keep the spine straight. And if you want to sit in this new way that we've advised, first sit with a straight spine, and then as you bend down, make sure you bend from the hips or from the lower back. Don't just droop the shoulders in a lazy way, but bend from the hips so that one keeps the spine straight. Then if the spine is kept straight as you sit, the lungs will hang freely and the breathing won't be interfered with. So whatever way we sit, to give the breathing the most freedom and comfort, we must keep the spine straight.
เป็นนั้นว่าท่านมีสิทธิที่จะเลือกท่านก็เลือกตามพอใจเห็นได้ท่านั่งที่สะดวกที่สบายมีผลในทางไม่เครียดทีนี้เราก็จะกำหนดลมหายใจ So you have the freedom to choose whichever posture works best for you. The one that is most comfortable, most stable, most relaxed, which is neither too tense nor too loose. You have the freedom to choose what works best for you. Now the next thing is to become mindful of the breathing to establish our awareness on the breathing. คำว่ากำหนดลมหายใจกำหนดลมหายใจคือมีจิตหรือสติกำหนดที่ลมหายใจ นั่นมันเป็นเพียงกิริยาอาการแต่ความมุ่งหมายที่แท้จริงนั่นคือศึกษาลมหายใจมีการศึกษาแต่ไปเรียกว่ากำหนดมันมีสิกขติมีการศึกษานั่นคือกำหนดลมหายใจก็เพื่อจะศึกษาลมหายใจว่ามันเป็นอย่างไรมันมีอะไรเป็นอย่างไรทุกอย่างที่เกี่ยวกับลมหายใจเราจะต้องรู้จักกำหนดลมหายใจคือศึกษาลมหายใจ We use the word be aware of the breathing or pay attention to the breathing. But the purpose here is to study, to thoroughly investigate the breathing. And so it's not just one must understand the words pay attention with sufficient detail and depth. One doesn't just watch in a kind of lazy or glazed over way, but one actually studies, one investigates the breath, all the different possibilities of the breath and how they are. One carefully investigates all the different and all the things associated with the breathing. The Buddha used the word sikati. Sikati means to study, to train, to work with something thoroughly in order to understand it completely. So please understand the words awareness or pay attention to comprehensively as we've explained. ศึกษาจนรู้จักดีว่าลมหายใจยาวลมหายใจสั้นเป็นอย่างไรลมหายใจหยาบลมหายใจละเอียดเป็นอย่างไรลมหายใจสงบระงับไม่สงบระงับเป็นอย่างไรศึกษาโดย experience ไม่ใช่เดาไม่ใช่คิดนึกเอาให้รู้จักว่าสั้นยาวอย่างไรหยาบละเอียดอย่างไรสงบไม่สงบอย่างไรเรียกว่ารู้ธรรมชาติเนเจอร์ของลมหายใจให้ดีนี่เป็นจุดตั้งต้นเพื่อว่าเราจะได้บังคับมัน กำหนดลมหายใจว่ามีธรรมชาติเป็นอย่างไร So we study all the different kinds of breathing. We investigate the long breathing and the short breathing, the coarse breathing and the smooth, subtle breathing. One carefully pays attention to in order to investigate until one knows these different kinds of breathing inside out. Now here we study by actually feeling, by actually experiencing these things. One isn't just guessing and estimating by using thought, by figuring
out the breathing, but one watches it, one experiences it thoroughly. This is how we investigate the breathing until we come to the point where we know the nature of the breathing. แต่ความสำคัญมันก็มีอยู่ว่าเมื่อลมหายใจยาวมันมีอิทธิพลต่อร่างกายอย่างไรเมื่อลมหายใจสั้นมันมีอิทธิพลต่อร่างกายอย่างไรเมื่อหายใจหยาบมีอิทธิพลอย่างไรเมื่อหายใจละเอียดมีอิทธิพลต่อร่างกายอย่างไรจนกระทั่งเรารู้ว่ามันเนื่องกันแล้วแต่ลมหายใจเป็นอย่างไรร่างกายจะหมุนไปตามนั้นนี่ว่าเราสามารถบังคับร่างกายได้โดยทางลมหายใจศึกษาอิทธิพลของลมหายใจแต่ละชนิดมีอิทธิพลต่อร่างกายเป็นอย่างไร Now the essence of this understanding is to observe, to take note of how the different kinds of breathing influence the body. Every kind of breathing has its particular effect upon our physical bodies. And so we must investigate this carefully to watch how each kind of breath affects, influences, changes the body until we realize more and more deeply through our own experience, not just by thinking, but through feeling this, we see how the breath in the body are inseparably interrelated. We see that whichever way the breath goes, the body follows in that way, until one sees quite clearly that one can change, one can manage the body by using the breathing. This is the thing we must learn from our own experience of breathing in and out. ในที่สุดเราก็มีความรู้ว่ามันมีสองกายสองบอดี้ breath body ลมหายใจ flesh body เนื้อหนังสองกายเนี่ยมันเนื่องกันอยู่เรามีสองกายอย่างนี้เรียกว่าสัพพกายปฏิสังเวทีเรารู้จักกายทั้งหมดกายทั้งสองกาย So in the end we come to realize that there are, we can say, two bodies or two groups. The Pali word here is kaya, which can mean body or group. There's the flesh body and there's the breath body. And to see that these two are interrelated, that what we call our physical body has this flesh body and this breath body, and to see how closely related they are and how the breath body can control the flesh body. In the Pali, the Buddha called this Sappagayang Patisangveti, which means thoroughly experiencing all bodies, which means this flesh body and the breath body, experiencing them together, how they're interrelated, and how the breath body influences the physical flesh body. คำแปลภาษาอังกฤษบางทีมีผู้แปลผิดแปลว่า whole ที่จริงแปลว่า all body เพราะมันมีถึงสอง body เราไม่สามารถจะ adjust flesh body โดยตรง
ไม่สามารถจะปรับปรุงมันโดยตรงแต่เราสามารถ adjust breath body ถูกปรับปรุงให้ดีแล้วมันไปมีผลต่อ stretch body เราจึงสามารถบังคับไอ้ stretch body โดยทาง breath body เราทำให้ breath body สงบระงับไอ้ร่างกายนี่ก็สงบระงับมันเหมือนกับทริคแต่เราเป็นเทคนิคของธรรมชาติสามารถบังคับร่างกายเนื่อนนั้นโดยทางบังคับกายลมหายใจนี่คือความลับของหมวดที่หนึ่ง Some of the English translations translate the word sabba incorrectly. The Buddha clearly used the word sabbakayang, which means all bodies. But for some reason, some translators translate it as the whole body, although there's no grammatical basis for this translation. Sabba means all, it never means whole. So the meaning here is all bodies, which is the flesh body and the breath body together. And so experiencing this secret that it's not possible to adjust the flesh body directly. You can't just tell it to be relaxed and calm and peaceful. It doesn't work. But what one can adjust the flesh body on a very deep level using the breath body. As one understands this interrelationship more and more, this secret can be used to calm the flesh body more and more. So this is the secret of the first tetrad, the first 4 lessons of mindfulness with breathing. นี่เรียกว่าเราเป็นนายเหนือกายเราจะมีร่างกายสดชื่นแจ่มใสแข็งแรงเหมาะสมแอคทีฟอะไรก็ได้โดยการฝึกบังคับกายทางลมหายใจนี่หมวดที่หนึ่งจบแล้ว So now we can summarize what we've been saying by saying one is master over the body. We have a body which is fresh, relaxed, healthy, peaceful. We have just the right body we need for further practice of meditation. This completes the first tetrad. โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็มี active กัมมณียะมี active body สำคัญที่สุดไม่ความหมายยังไง active หรือว่ากัมมณียะพร้อมที่จะทำหน้าที่ว่องไวที่จะทำหน้าที่ของกายมีผลของการฝึกหมวดที่หนึ่งมีกายตามความประสงค์ And an important word here is the word gamaniya, which means active, that we have a body that's ready for further practice of meditation. It's the body that's fully prepared and ready to be used as we need to. ทีนี้ก็มาหมวดที่สอง the feeling มันเป็นสิ่งที่ช่วยไม่ได้นะที่เราจะไม่มี feeling เรามันต้องมี feeling และที่มันเป็นปัญหามากที่สุดก็คือ excite แต่มันเป็นไปในทางรูปของความพอใจความดีใจ เราจะถูกกระตุ้นอยู่ด้วยความพอใจอย่างหยาบก็เรียกว่า rapture ถึงกับสั่นสะเทือนไปหมดทั้งระบบประสาทถ้าอย่างละเอียดประณีตมันก็มีความสงบระงับ
มันจะเรียกว่า contentment คือมันพอใจอย่างสุภาพพอใจอย่างอยู่ในระเบียบเราจงรู้จักมันเสียทั้งสองอย่างอย่างไรเป็นรัจเจออย่างไรเป็น contentment นี่ข้อแรกเราเอาสิ่งที่ได้ผ่านมาแล้วแต่ผลหลังมาศึกษาถ้าอย่างไรมันเป็น exercise ชนิด rapture อย่างไรมันเป็น exercise ชนิด contentment. Now we come to the study of the feelings. The feelings are things we can't help. They just happen. They happen, and so we experience them. Now, as we've been practicing all along until gaining mastery over the body, then it just is natural that various strong feelings will occur. There'll be an excited sense of satisfaction, which we can call rapture. This can occur in a very excited way so that the whole nervous system is shaking and bouncing, kind of hopping. So if that occurs, now these things will have happened off and on previously, but once we've gained mastery over the body, then we're able to study these feelings specifically. Now sometimes this satisfaction is very excited. Other times it's very calm. It's much more polite instead of this kind of disorderly shaking. It's much calmer and cooler. But still there's kind of a bouncy, bubbling excitement, which we can call contentment. Studying these various degrees and the difference between the very excited, almost out of control, excited rapture, as well as the more restrained yet still excited satisfaction, is the first aspect of investigating the feelings. เมื่อมันเป็นรัจเจอมันมี trembling สั่นสะเทือนมากสั่นสะเทือนไปทั้งเนื้อทั้งตัวถึงกระโดดโลดเต้นอย่างนี้เราเรียกในภาษาอานาปานสติว่าปีติเป็นรัจเจอที่เราทำให้มันสงบระงับไม่มีเทมดิ้งไม่มีอะไรก็เราจะเรียกมันว่าความสุขหรือ contentment อันนี้มันวุ่นวายอันนี้มันสงบระงับ excitement มันมีอยู่สองชนิดอย่างนี้เราจะรู้จักมันให้ดีเพื่อจะควบคุมมันให้ได้ When it's still very excited, when there's kind of a trembling all over, this is called rapture, or in Pali it's called piti. When this excited trembling of rapture is calmed and cooled down, when there's a calmed feeling of joy, that is called sukha, or we can translate it contentment. So understanding these two kinds of pleasant feelings, piti and sukha, is the first part of our study here. คำว่าปีติและสุขะในที่นี้มีความหมายเฉพาะที่ใช้ในขอบในเรื่องอานาปานสติมีความหมายไม่เหมือนในกรณีอื่นในกรณีอานาปานสติเราจะมองว่าทั้งปีติและทั้งสุขะนี่เป็นเครื่องปรุงความคิดในกรณีอื่นเราเห็นเป็นความสุขความพอใจสนุกสนานน่าพอใจความหมายอย่างนั้นเอาไปไว้ในเรื่องฝ่ายนั้นถ้าเรื่องอานาปานสติเราจะมองว่าปีติก็ดีสุขก็ดีคือรัจเจก็ดี contentment ก็ดีมันปรุงความคิดมันเป็นตัว condition ความคิดคนข้อความคิดให้เกิดความคิด
ปีติและสุขในอานาปานสติมีความหมายเฉพาะอย่างนี้ Now, in ordinary life, we see these happy feelings, this piti and sukha, as fun, as wonderful, as something to get excited about, to throw a party and all that. But in the situation of practicing anapanasati, we see them as things which stimulate the mind. We put aside our ordinary ideas and opinions about the feelings of these happy feelings as being fun and desirable and the purpose of our lives. We put that attitude aside and study how these happy feelings excite and stimulate the mind. เราควบคุมปีติควบคุมความสุขได้ก็หมายความว่าเราควบคุมความคิดและจิตได้ไม่มันเกิดก็ได้ให้มันเกิดในทางที่ถูกต้องที่มีประโยชน์ก็ได้ท่านจงเห็นความสำคัญว่าจำเป็น ที่เราจะมีความคิดในทางที่ถูกต้องเราจะพักผ่อนไม่มีความคิดเลยก็ได้ถ้าเราประสบความสำเร็จในอานาปานสติหมวดที่2นี้ Being able to control these feelings means that we can control our thinking. If we have mastery over these feelings, then either we can control thought so that there's no thinking, or we can make sure that thought only goes in a way that is useful, which is of value and benefit. If we just let the feelings excite and stimulate the mind, thinking can go all over the place. But if we learn to control the feelings, if we can master them, then we can either stop the thinking or keep the thinking on a beneficial and healthy course. สูตรของมันยังมีสั้นๆว่าเราบังคับจิตได้โดยทางการบังคับเวทนาบังคับจิตได้โดยการบังคับเวทนา The brief formula here is we can control the mind by controlling the feelings. We can control the citta by controlling the vedana. ที่นี้ก็มาถึงหมวดที่3บังคับจิตโดยตรงเพื่อจัดการกับจิตโดยตรงเรียกว่าจิตตานุปัสสนาในอันนี้มันก็บทเรียนของเราก็เป็นเรื่องที่ยากมากยากมากที่เราจะบังคับจิตแบ่งเป็นว่าเรารู้จักจิตทุกชนิดเสียก่อนแล้วจึงบังคับให้เป็นอย่างนี้บังคับเป็นอย่างนี้บังคับเป็นอย่างนี้ตามที่เราต้องการนี่ใจความสำคัญของหมวดที่3คืออย่างนี้ Next we come to the citta, the mind or the heart. This is to master the mind. This is a very difficult practice. The way of practicing here is quite refined and hard to do. First, we experience all the different kinds of mind. We experience the mind in the many different forms it takes. Then we make the mind, we put the mind in certain states. We force the mind or we control the mind so that it's in certain ways. This is the essence of training with the mind. เราตั้งต้นด้วยการรู้จักจิตทุกชนิดท
ที่เราเคยผ่านมาแล้วเนี่ยเราคนธรรมดานี่เคยมีจิตคิดอย่างไรคิดอย่างไรเป็นมาอย่างไรเป็นexperience มาแล้วแล้วก็ทางจิตให้เรารู้จักจิตทุกชนิดที่เราอาจจะรู้สึกได้ก่อนจิตมีกิเลสจิตไม่มีกิเลสจิตมีราคะมีโทสะหรือไม่มีราคะไม่มีโทสะแล้วเราก็สามารถจะยังเทียบตรงกันข้ามว่าเมื่อมีราคะมันเป็นอย่างนี้ถ้าไม่มีราคะมันจะเป็นอย่างไรเมื่อมีโทสะมันเป็นอย่างนี้ถ้าไม่มีโทสะมันจะเป็นอย่างไรนั่นเราจึงอาจจะคำนวณรู้จักจิตของพระอรหันต์ก็ได้ทั้งที่เรายังไม่เป็นพระอรหันต์จิตต่างๆที่มันมีอยู่แก่ความรู้สึกของเราคำนวณโดยการตรงกันข้ามแล้วก็เรารู้จิตทั้งสองฝ่ายทั้งฝ่ายธรรมดาทั้งฝ่ายที่พ้นพิเศษแล้วนี่เราศึกษาว่าจิตเป็นได้อย่างไรมีลักษณะอย่างไรกี่อย่างกันเสียก่อนทั้งหมดนี่เพื่อรู้จักสิ่งที่เรียกว่าจิตอย่างดีอย่างครบถ้วนรู้จักจิตทุกชนิดก่อน So first we get to know all the different minds that we have experienced. All the different minds that we have experienced in life, we are likely to come back, and we experience these various states of mind. Not only do we experience these states of mind, but we use them to get an understanding of the kind of mind we haven't yet experienced, the mind of the Arahant, the being who is totally beyond greed, anger, and delusion. So for example, when there is lust in the mind, we experience that lustful mind. And then we can also begin to kind of estimate or guesstimate what the mind is like when there is no lust. When there is anger, we experience that angry mind. And then we can also imagine what the mind is like when there is no anger. The same way with delusion. So we experience the different states of mind that we're used to. And then we also use this to get an understanding of the mind of the enlightened being. And all of this is for the purpose of understanding the mind. So we study the mind in these various different states. ตัวอย่างในหลายๆเรื่องมีตัวอย่างเช่นว่าความรักเกิดขึ้นแล้วมันกัดหัวใจอย่างไรถ้าความรักสงบไปมันสบายอย่างไรถ้าความรักไม่อาจจะเกิดอีกเลยเราจะมีความสบายอย่างไรอย่างนี้ลองคำนวณดูให้ทั่วหมดทุกชนิดรู้จักจิตทุกชนิดกันเสียก่อน An example of how we do this is, take for instance love. First one experiences how love bites the heart. One experiences that biting of love. And then when this love fades away, one experiences how the heart is free of that biting. These one can experience directly. And then one also can get an understanding of what it would be like when love cannot arise ever again, when this erotic or attached love can never happen again, how peaceful and joyful the mind will be. This is an example of all the different kinds of things that can arise in the mind, to explore them in this way in order to understand the mind thoroughly. ในที่สุดเราก็สามารถจะดึงที่สุดบังคับจิตไปได้ตามที่เราต้องการให้มีความพอใจเป็นในธรรมะพอใจในธรรมะ
มีความสุขด้วยความพอใจในธรรมะหรือในสิ่งที่ควรจะพอใจในสิ่งที่ควรจะพอใจอย่างนี้ก็ได้หรือว่าหยุดไม่ดีใจไม่เสียใจไม่บวกไม่ลบอย่างนี้ก็ได้แต่ในที่สุดว่าไอ้ปล่อยสิ่งที่ไม่ควรจะเอามายึดถือคือสิ่งที่ attach อยู่คลิ้งอยู่กราฟอยู่นี่ออกไปนี่เป็นลักษณะของการที่ว่าบังคับจิตได้จะไปคิดดูเองว่าจะมีประโยชน์จากอะไรมันเหลือที่จะกล่าว Now once one has studied all these different manifestations of the mind, then one trains in mastering the mind. The first way to do this is to delight the mind with Dhamma, to make the mind delighted, contented, satisfied with things that ought to delight it, which can delight it, make it happy in a safe way. So this is the first way of controlling or mastering the mind. Then second, we master it by concentrating it, by making the mind stable, clear, and active. And then after doing that, we gain mastery by liberating the mind from all the things that it is attached to. These are three ways of mastering the mind. วลีสั้นๆที่สุดว่าเป็นนายเหนือจิตเป็นนายเหนือจิตเขาเรียกพอเป็นนายเหนือจิตสูงประเสริฐที่สุดมีค่าที่สุดพยายามเลยเป็นนายเหนือจิตให้ได้อย่าเป็นทาสแต่ว่าเป็นนายเหนือจิตบังคับจิตได้ตั้งอยู่ในความถูกต้องคงที่อยู่ในความถูกต้องนี่คือความประเสริฐสูงสุดของบทเรียนบทนี้ว่าจิตตานุปัสสนาบังคับจิตได้ In short, one is master over the mind. Being master of the mind is something truly wonderful. It's a truly excellent ability. To be master over the mind is to have reached a very high stage of understanding and practice. So one should try to do this. One should give one's effort to this so that one can realize this excellent ability. When there is mastery of the mind, then the mind can be maintained in a state of stillness. The mind can be kept in a silence and peacefulness, in correctness, so that nothing can shake it or trouble it or manipulate it. So this is practicing for mastery of the mind. ที่ก็มาถึงหมวดที่4ธรรมานุปัสสนา เราจะสามารถบังคับทุกอย่างที่แวดล้อมเราอยู่ไม่ให้เกิดเป็นปัญหาขึ้นมาแก่เราใจความสำคัญเป็นอย่างนั้นแต่เรียกชื่อเป็นอย่างอื่นเราอยู่ท่ามกลางสิ่งแวดล้อมทุกอย่างที่มีอยู่ในโลกสิ่งแวดล้อมทุกอย่างนั้นมันมีแต่จะหลอกเราให้เกิดความรู้สึกเป็นบวกหรือเป็นลบแล้วก็เกิดความทุกข์ทีนี้เราจะสามารถรู้จักมันแล้วก็ไม่ให้มันทำอย่างนี้แก่เราคือเรามีอำนาจเหนือมันก็เท่ากับบังคับโลกทั้งโลกได้นะที่มันแวดล้อมเราอยู่ทุกๆสิ่งนี่มันจะหลอกเราไม่ได้ต่อไปนี่มุ่งหมายหัวใจของบทที่4เป็นอย่างนี้ After practicing
Cittanupassana, contemplation of the mind, until there is mastery of the mind. Then we move on to Dhammanupassana, contemplation of Dhamma. This is to gain mastery over all the things which surround us. Ordinarily, we look at the things around us as things to like and dislike. But now we see that these are things which deceive us. And we practice until we have mastery over all these things, so none of them can deceive us anymore. มีความรู้เพียงพอที่จะมองเห็นว่าทุกสิ่งนี่ไหลเรื่อยเปลี่ยนแปลงเรื่อยไหลเรื่อยเปลี่ยนแปลงเรื่อยไปตามเหตุตามปัจจัยของมันเปลี่ยนแปลงเรื่อยนั่นแหละตัวจุดตั้งต้นที่จะต้องเห็นมีความรู้ข้อนี้ได้แล้วมันจึงจะมีความรู้ที่สูงขึ้นไปคือจะดับทุกข์ได้เห็นความไม่เที่ยงแล้วก็เห็นในสิ่งที่เนื่องอยู่กับความไม่เที่ยงเช่นความเป็นทุกข์ความเป็นอนัตตาอันนี้ความที่จำเป็นไปตามกฎธรรมชาติอย่างนี้หรือว่ามันไม่มีตัวตนหรือมันเป็นเช่นนั่นเองที่เรานิยมเรียกกันว่าก้าวตาไปศึกษาเป็นพิเศษมันมีจุดตั้งต้นไปจากอนิจจตาเห็นความไม่เที่ยงเปลี่ยนแปลงเรื่อยตามเหตุตามปัจจัยของมันเองนี่เป็นตัวจุดตั้งต้นที่สำคัญที่จะต้องเห็นก่อนมิฉะนั้นไม่มีทางเห็นว่าทุกอย่างไม่แต่ชีวิตภายในของเราสิ่งต่างๆภายนอกอะไรที่มันเกี่ยวกับเราก็ตามมันเปลี่ยนแปลงเรื่อยตามเหตุตามปัจจัยของมัน Now the thing here is to observe that everything is constantly flowing, that all things are ceaselessly changing. This is to see the fact of impermanence of things. So to get out from under the power of things, the first thing to do is to see their constant change and flow, their impermanence. Keep watching to see that the impermanent things are unreliable, undependable, that all these things cannot be truly satisfying. They're imperfect and unsatisfying. And further, they just constantly change according to their causes and conditions. They're under the control of causes and conditions. There's no owner of them. There's no controller. These things are all not self. So one continues to observe these facts until seeing that they're under the law of nature. They just follow the law of conditionality, that they're void of any self, of any I or mine. They're just what they are. They're just as they are, changing, unreliable, undependable, unownable, void of self. Seeing the thusness of them, seeing the adammayata of them, the unconcoctableness of things. This is what we call the 9 das, the 9 eyes, or insights. This is the first step. But the crucial point, the starting point is to experience the impermanence of things. If we don't realize impermanence in things, then we have no chance of going anywhere. One has to, the starting point is experiencing impermanence. Experiencing it within inner experiences. Being more and more aware of the impermanence of inner experiences. And to see the impermanence of external things. To become aware of anicca, the fact, the truth of impermanence, while breathing in and breathing out.
จุดตั้งต้นของการเห็นความจริงคือเห็นอนิจจตาความไม่เที่ยงก็จะเห็นตลอดสายเลยในที่สุดมันก็นำไปสู่ความรู้สึกขึ้นมาคือคลายความยึดมั่นถือมั่นสิ่งที่เป็นบวกก็ตามเป็นลบก็ตามที่เรายึดมั่นถือมั่นอยู่นั่นจะคลายความยึดมั่นถือมั่นสิ่งที่เรารักเราพอใจตามกฎหมายก็เป็นของเราก็คิดว่าเป็นของเรารักเราพอใจแต่มันก็ไม่ฟังเรามันไม่เชื่อฟังเราเป็นไปตามเรื่องของมันพอเห็นอย่างนี้แล้วก็เริ่มคลายความรักความยึดมั่นถือมั่นนี่เรียกว่าวิราคะคลายออกจางออกแห่งความยึดมั่นถือมั่นนี่ประเสริฐที่สุดเพื่อคลายออกจากสิ่งที่จะกัดเราความยึดมั่นถือมั่นจะจางออกนี่เป็นขั้นที่สองภายหลังจากที่เห็นความไม่เที่ยงแล้วจะคลายความยึดมั่นถือมั่น So as we see, the more we see impermanence, the more it just continues to seeing all the other facts about things, their unsatisfactoriness, selflessness, voidness, thusness, and so on. And as this happens, we begin to feel a particular awareness or feeling, which is the fading away of things. The attachment we have to things begins to fade away. All these things in our lives and around us that we are attached to, now as we begin to see their impermanence, their selflessness, their voidness, that attachment begins to break up, to dissolve, to fade away. In short, what happens is we finally start to see that things don't listen to us. All these things that we've attached to, we think that they're going to listen to us and provide us with what we want. But now we realize that these things go their own way. They've got their own stories to play out. And so they go their own way and they don't listen to us. Seeing this, realizing this more deeply, our attachment to things fades away. We can experience, we can feel this fading away of attachment more and more deeply. ที่นี่ก็มาถึงอาการลักษณะอาการที่สามคือว่าเมื่อมันคลายออกจางออกมันก็หมดมันจางออกไม่หยุดมันก็หมดเรียกว่าดับจริงๆก็คือมันหมดความยึดมั่นถือมั่นไม่ยึดมั่นถือมั่นสิ่งใดโดยความเป็นตัวตนของตนไม่ว่าจะเป็นบวกไม่ว่าจะเป็นลบไม่ว่าจะสิ่งที่น่ารักหรือไม่น่ารักไม่เข้าไปยึดมั่นให้มันเกิดปัญหาทางบวกลบนี่เรียกว่านิโรธะแปลว่าดับแห่งความยึดมั่นถือมั่นนี่คือผลที่ได้รับฟรีอิสระกันตรงนี้เหนือสิ่งทั้งปวงกันตรงที่ว่ามันหมดความยึดมั่นถือมั่นไม่ติดคุกของชีวิตแห่งความยึดมั่นถือมั่นออกมาเสียจากคุกแห่งอัตตาก็เกิดอย่างนั้น The first lesson of Dhamma is the fact of impermanence and then all the other facts that follow from it. The second lesson is that of the fading away of attachment, or viraka. As attachment fades away, it eventually ends. If anything just keeps on fading, it eventually comes to a point where it's gone, where it goes out. This is called nirodha, which is the third lesson of Dhamma here. Experiencing that attachment has ended. Where there was once attachment, that attachment is faded away.
until now it's gone, it's ended, it's quenched. This cessation or ending of attachment is the third lesson here. The meaning of this is freedom. When attachment goes out, the mind is free. There is freedom. There's no positive or negative, there's nothing positive or negative anymore which can trick the mind. Nothing can trick it and enslave it. The mind is then liberated from the prison of attachment. The mind is saved from the prison of ego, the prison of self, which has been trapping the mind all along. Now the mind has escaped. It's free because attachment has ended, has quenched. ขอเติมอีกเรื่องหนึ่งให้มันครบ4 เรื่องสุดท้ายก็เรียกว่ามันจบชีวิตจบปัญหาของชีวิตจบสิ่งที่จะต้องทำเกี่ยวกับชีวิตเรียกว่าจบปัญหาแห่งชีวิตมีคำพูดที่แปลกประหลาดคำนั้นแปลว่าโยนคืนปฏินิสสักขะโยนคืนโยนกลับโยนคืนโดยอุปมาเข้าใจง่ายๆก็ว่าเมื่อก่อนนี้เราเป็นขโมยไปขโมยของธรรมชาติมาเป็นของตัวกูเป็นของกูเราเป็นขโมยเรามีความทุกข์เราถูกลงโทษเดี๋ยวนี้เรารู้ความจริงอย่างนี้ปฏิบัติมาถึงอย่างนี้เราคืนกลับโยนกลับให้เจ้าของคือธรรมชาติในเรื่องมันจบเป็นการจบฉากจบทุกฉากของชีวิตจบด้วยกันสลัดออกไปหมดไม่มีอะไรเหลืออยู่ในความยึดมั่นถือมั่นนี่เป็นขั้นสุดท้ายของหมวดนี้เรียกว่าสลัดคืนภาษาคำว่าสลัดคืนก็แปลว่าไม่เป็นขโมยต่อไป Let us add one more lesson to complete the set. There's a rather strange word here which the Buddha used. It means to throw back, to throw back to its owner. The word is bhati nitsaka, which is to toss back. Here you can understand the meaning if we use a metaphor. It's up until now we've been thieves. We've been stealing all kinds of things, saying this is me, this is mine, claiming all kinds of things which actually belong to nature, to Dhamma. And so thus we are thieves. But now that attachment has ended, we realize we stop claiming these things to be I and mine. And so it's like we're tossing them back to their rightful owner, to nature, to Dhamma. So this is the final lesson, to toss everything back. Bhati nitsaka. Sometimes it's translated renunciation. But it's not just giving up, it's giving back. It's to fully acknowledge that these are all part of nature, that they're not, having seen that they're not I or mine. This is the completion. This is to complete our lives. To do this is to fulfill the purpose of our lives. Having done this, we've done everything that an individual life needs to do. After this, it's just all extra credit. But this is to complete the meaning and purpose of our lives, to be able to toss everything back to nature. ในที่สุดขอย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าอานาปานสติหมวดที่1ทำให้เราเป็นนายเหนือกายหมวดที่2ทำให้เราเป็นนายเหนือเวทนาฟีลิ่งหมวดที่3ทำให้เราเป็นนายเหนือจิต
หมวดที่สี่ทำให้เราเป็นนายเหนือสิ่งแวดล้อมทั้งหมดทุกสิ่งเป็นนายเหนือสิ่งทุกสิ่งที่มาหลอกให้เรายึดมั่นถือมั่นนี่ความเป็นอิสระเสรีภาพอย่างสมบูรณ์ที่สุดไม่มีอะไรยิ่งไปกว่านี้ขอให้ท่านศึกษาเข้าใจและท่านจะพอใจในการศึกษาและปฏิบัติอานาปานสติจนตลอดชีวิตเลย So to summarize, we practice until we are masters of the body, masters of the feelings, masters of the mind, and master over all the things in life, all the things in nature which have deceived us and tricked us into falling for the positive and the negative. This is to accomplish everything in life that needs to be accomplished. This is to have realized, to achieve the most wonderful thing there is, to be master of everything, so that nothing can defeat one ever again. ท่านย่อมเห็นได้ด้วยตนเองแล้วว่ามันมีเรื่องมากน้อยเท่าไรเราไม่อาจจะศึกษาและปฏิบัติได้ภายในเวลาอันสั้นคือชั่ว10 วันแต่ไม่เป็นไรท่านศึกษาได้ต่อไปศึกษาต่อไปจนตลอดชีวิตจะศึกษาซ้ำกันไปให้เข้าใจยิ่งขึ้นจนตลอดชีวิตก็จะต้องประสบความสำเร็จเอาอานาปานสติเป็นคู่ชีวิตมีชีวิตเป็นอันเดียวกันกับอานาปานสติแล้วท่านก็จะหมดปัญหาโดยประการทั้งปวง So now you can understand the value and importance of anapanasati and have a framework in which to practice it. Now you won't be able to accomplish everything we've described in 10 days. It's necessary that you take what you've started and continue to practice every day to keep developing this further and further, so that more and more we have anapanasati as our partner in life, to have mindfulness with breathing as our partner, so that more and more our lives are above all problems. So more and more our lives are free of the tyranny of positive and negative, less and less trapped in ego. ในที่สุดเราก็จะดูกันเป็นขั้นสุดท้ายว่า อานาปานสตินี้นำไปสู่อาร์ตอย่างไรหรือมันเป็นตัวอาร์ตอยู่ในตัวมันเองอย่างไรขอให้ตั้งใจฟังให้ดีๆ Last of all, we'd like to take a look at how anapanasati brings us to the art, or how it is art. เดี๋ยวนี้เราสามารถอยู่ร่วมหรือเกี่ยวข้องกับสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอแล้วมันไม่อาจจะทำให้เราเป็นทุกข์ได้เราสามารถอยู่กับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงอยู่เสมอนี่คือเป็นอาร์ต First, it enables us to exist with things which are constantly changing, without any of those things causing us any dukkha. Anapanasati enables us to live with things which are constantly changing without them being a problem. เราสามารถอยู่กับสิ่งที่ยึดมั่นถือมั่นไม่ได้พอไปยึดมั่นถือมั่นแล้วมันกัดทันทีแต่เราก็อยู่กับมันอย่างไม่ยึดมั่นถือมั่นมันก็ไม่กัดนี่ก็เป็นอาร์ต We can live with things
which cannot be attached to. There are all these things that we can't attach to. As soon as we try to attach, they bite. And so now we are able to live with them, with all these things which are impossible to grasp at and cling. ในที่สุดก็จะพูดว่าเราสามารถอยู่ร่วมโลกกับคนบ้าอย่าฟังเป็นคำหยาบคายในโลกนี้เต็มไปด้วยคนบ้าคือคนเห็นแก่ตัวยึดมั่นถือมันเห็นแก่ตัวเป็นคนบ้าหลงในประโยชน์ของตัวเราสามารถอยู่ร่วมโลกกับคนบ้ามันจะบ้ามันก็บ้าไปมันไม่อาจจะทำอันตรายเราหรอกเราจะช่วยไม่ได้ที่จะไม่ให้โลกนี้มันมีคนบ้ามันมีคนบ้าเห็นแก่ตัวตามความเจริญทางวัตถุเราก็สามารถอยู่ร่วมโลกกับคนบ้านี่มันเป็นอาร์ตอย่างสูงสุด And finally, this art enables us to live in a world full of crazy people. Don't take this as being a crude statement, but the world is full of crazy people who are crazy with selfishness, obsessed with their own benefit, people who are full of attachment and spend their entire lives just seeking their own benefit, people who are obsessed with selfishness. The world is full of crazy people. Anapanasati this art will enable us to live in this world full of crazy people without them being of any danger to us. There's nothing much we can do about it. There are going to be crazy people in this world, no matter what we try to do. And according to the material progress in the world, there will be this craziness, this selfishness, and obsession with personal benefit. But this highest art will enable us to live in a world full of crazy people without being harmed by them. ในที่สุดเราก็มีชีวิตชนิดที่ไม่กัดเจ้าของอีกต่อไปชีวิตนี้จะไม่กัดเจ้าของอีกต่อไปมันจะเป็นชีวิตที่ประเสริฐมันเป็น blissfulness and youthfulness สองอย่างไม่พอมันสงบเย็นแล้วก็เป็นประโยชน์แล้วก็ไม่กัดเจ้าของขอท่านทั้งหลายประสบความสำเร็จในการปฏิบัติอานาปานสติในลักษณะอย่างนี้ Finally, with this art, life won't bite its owner. Our lives will not bite their owners. Then we'll have realized the highest success in life, a life that is, instead of biting itself, a life that is blissful and useful, a life in which there is the highest happiness of true peace, and a life then which is freed in order to be useful. When life doesn't bite its owner, then there's this highest art of living peacefully, blissfully, usefully. ขอขอบพระคุณท่านทั้งหลายในการเป็นผู้ฟังที่ดีด้วยความอดกลั้นอดทนวันนี้ก็มากไปหน่อยคือเกิน2 ชั่วโมงไป20 นาทีแล้วมีความอดทนมากขอบพระคุณในการเป็นผู้ฟังที่ดีแต่ขอแสดงความหวังให้ท่านประสบความสำเร็จในการปฏิบัติอานาปานสติท่านมาอย่างทัวริสต์ขอท่านกลับไปอย่างสิ้นกลิ้นอย่างที่ว่ามาแล้วขอยุติการบรรยาย Last of all, let us thank you, give very special thanks for your being very good listeners. We've gone a little bit over the time today, about 20 minutes. And nonetheless, you've been very patient and stayed with us to the end. So we thank you for being good listeners,
and wish you the greatest success in your practice of mindfulness with breathing. Although you may have come as tourists, may you leave as pilgrims. So thank you once again, and may you meet the greatest success in your practice. And that closes our final talk. That's all for today. ขอบคุณขอให้สำเร็จประโยชน์ตามที่ต้องการ Thank you. May you all be successful in your wishes and needs.